Kessúre IDP kempot dóra diyé dóri hañsat. Ar kessúre de asé eçé debala hañsar mazé uzai félaiye mariyaré, ene táibolla hoñt nái. Ó Allah, keéne Bangladecór border kúli diyé hísafe hodún manúic ikká aái faijjé. Accá, aái faijjé buli tuáñra Bangladecór mazé aái faijjé buli zulúm goijjé de fora giyé. Eé? Ki begairot, hoillar baade ókkol ki begairot. Tañára keéngorí hók faitam, añára keéngorí dec faitam, añára keéngorí azad óiyum bái, en ókkol. Edún manúic zodi beiman ói zaile goi, edún manúic zodi Mog bagir fise fise zodi Mog boni zaile goi, Kiristan boni zaile goi, militerir tabbe boni zaile goi, Mog bagir tabbe boni zaile goi, tarare hána haidde loi zai dódde óile, tuáñrar maa bóne loi zai loi zai ere dódde óile, toi gairot asé né? Musolman hoó zaibo né inore? Hoó zaibo né bái en ókkol? Ó bái en ókkol, mui tuáñrare 9 October maijjé de, mari baade, 25 August óiye de, ei há hoilum. Ó bái en ókkol, in Allattí duibar moinca óiye, Arkanor mazé beiman ókkol no rakíbo, munafek no rakíbo, kafer no rakíbo, Musolman Rohingya accíl de hín Mog bagi boni giyói de, bedini boni giyói de, Islamottú niliyaré kafer boni giyói de, inore Allattú no só. 2012 mazé edún manúic mari félaiyé de, honíkke muúmikká no za, koumolla no mate, bare bare féñc fúñc gorí gorí tákkil. Toi lekin muúmikká no za, añára hodún así, añára eçé así, añára tuáñrar hókolla tíaiyí de, añára añárar hókolla tíaiyí de, Rohingyar raitolla tíaiyí de, en hoiyóre, beçain de tañ holo tole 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 gorí gorí táke, uikká muúmikká no za. Mane, to muúmikká ekká no zar ke? Te híba to Rohingya koumor asóli nosóli tabbe híba. Híba ari kafer, híba ari Mog bagi, híba ari militeri, ziba Bangladecót tañ horot tole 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 guri guri táke, híba ari ek lombor kafer. Híba ek lombor kafer híba. Íba ek lombor genocide gore yá Rohingya koumore. Etolla to hétara Bangladecótti yiánti uñot hamari zai no fare de, kella zai no fare de? No há za. Bái en ókkol. Etolla hoóidde Allattí Arkanor zominot mazé maincóre duibar moinca ói giyé goi. Duiballa moinca ói giyé goi Allattí. Allattí duibar moinca óiye, Allahu alam. In halot loiyaré dahá zadde. Koumor bútore etodilla munafiki, etodilla beimani, etodilla beimani, etodilla Allar din loi kéla. Inore Allah hoódde ki, añí tuáñrare eçé no rakíyum. Añí tuáñrare zomin iyanor mazé no rakíyum. Tuáñra edún edún doulot loiyaré ki goijjíla de? Tuáñra 10 dun zaga loi, 50 dun zaga loi, 20, 30 háni, 50 háni, 40 háni zaga loi loiyaré tuáñra ki goijjíla de? Allar dinolla ki goijjó? Tuáñra Allar dinolla ki goijjó? Allar din iyanólla añí nobi fatáiyaré ki gorá bái? Tuáñra in suke no dekó, no dekíle no fúnor, in Kuranor mazé zikir goijjé de no ni, in tuáñra no kiya manor, in no kiya fúnor, e mutalek no kiya solor. Toi no solile, no goríle, tuáñrattún bekkún añí cíni ar hári loi félaiyum, hári loi baade tuáñrare uggúa azab diyum. Ó azab híbar intizar goró, en hoiyé de Allaye. Yá azab híba faiyó né, cíni ar loi félaiyé né, azab híba hoór né, telfalor bútore, ze baric aile zore bizor, gorom óile roide furor, ettirin sára kada zagar mazé biçi fuain loi zindigi gorór, ottóttor biça félai, ottóttor zaga félai, hín hoçé giyói, hín Allaye loi félaiyé de. Allaye loi félaiyé de. Allar ham no goródde tolla. Allar dinor ham no goródde tolla. Allar Rosulor muhabbotor ham no goródde tolla. Etolla Allaye cíniyaré hári loi félaiyé. Toi ehón keén óibo? Ehón ó bafo, edún edún zaga accíl de, zobin accíl de, añára engorí soli faijjílam de, ek górot fiça banaiyóre 10 górore hábailam de, bini soil, lal bini, hala bini, dóla bini, endilla endilla bini soil ókkol añára dhul buri buri ijjílam de, edún edún dán soil añára failam de, edún edún gula gala failam de, edún no accíl de, iín accíl de, uín accíl de, iín ya bafo, añí hoódde Allaye, e bafi sa tui. Tottún iín añí cíni loi félaiyí né, ya tuáñrare ar bar uggúa mouka di, Bangladecót muhajir banaiyí tuáñrare, mumin bono, imandar bono, Sáhaba keramor jomaat bono, íin boni faijjó de óile tuáñrar zomin tuáñra faiba, tuáñrar hók tuáñra faiba. Íin zodi no goró de óile tuáñrare azabor mazé fúrai felaiyum de. Íin Allaye Kuranor mazé zikir goijjé, Mola Alom ókkolottu fusár gorí soó, añára Mola Alom ókkolottu fúniyaré hoóidde hotá íin. Tuáñra sáhaba keramor jomaat bonibálla, tuáñra boniba faro fán, boniyaré muúmikká zai faro fán, Allaye hoódde aññí bordaroré kúli diya faiyí, tuáñra yaha assára faiyó, yaha biçí fuain durá félairí, jowan ókkol 40 bosór lóti eilen 12 bosóijja foijjonto fuain, tuáñrare mouka diniya, e mouka ibá añzai no felaiyó, ibá hárai no felaiyó, ibá loiyaré yaha muúmikká zo. Muúmikká zo. Foóila cúrut tuáñrar Islamoré etek goijjé. Yá baade tuáñrar zomin loi félaiyé, tuáñrar hók loi félaiyé, tuáñrar rait loi félaiyé, tuáñrare rep goijjé, tuáñrare fúrai diyé, tuáñrare zor gorai diyé, tuáñrar gura gura fuain fuain tuáñrar thalar mazé zor gorai diyé. Íinor bodola ló, kafer boni no tákis. Doiyus boni no tákis, thiañ loiyaré Islamoré no bisis. Tottú ziín asé híin loiyaré Allar dinoré zinda goríbolla, Islamoré hámuar goríbolla, Arkanor zominor mazé gol, golaibólla tuáñrare rifuzi banaiyé de. Inkalab goríbolla rifuzi banaiyé de. Hók loibólla rifuzi banaiyé de tuáñrare. Gairotoré zinda goríbolla rifuzi banaiyé de. Tó tuáñra héçe beiman ói zaile goi, tuáñra héçe thiañ loiyaré Islamoré besódde óile, tuáñra 50 thiañ di diyaré, 50 thiañ dóri loi loiyaré de asé, ar sára hóraf hoibólla, Mogoré hána loi zai diba né, Mogoré ziyain gola diba né, ziyain diba né, eé? Tuáñrar dóilla insanoré Allattú no lage. Huciyar, akolmond ko icára kafi. Edduggún jinis cini hári loi félaiye Allaye. Ya baade zodi to akol thikane pe agar nahi aayega to tum zinda mar jayega. Allaye hoódde añí tuáñrare zinda mari félaiyum añí. Ziyata, cúagra, cúagra mari félaiyum de engoriya. Ene, iín Allar torfóttu monca, Allar monca, Allah mukorror gorí félaiye. Morile cóhid, basile gazi, ham iyanot aiyén hoódde Allaye. Ham iyanot ai. Morile cóhid, basile gazi, sáhaba keramor jomaat bonibi né náki no bonibi? Tui sáhaba keramor jomaat bonibi né náki no bonibi, en hoódde Allaye. Tui no bonibi, tor Arkanot no golaiyum añí. Tui no bonibi, to tui kessú no faibi. Tui sáhaba keramor jomaat no bonibi, Khaled bin Walid no bonibi, tui Arkan no faibi, tor doulot no faibi, tui kessú no faibi. Tore añí bemote mar dalungi ham. Allah hoódde añí tore bemot mari félaiyum de, añí tore. Tore azab di di mari félaiyum de. Tore cúa gara gara mari félaiyum de. Tore zore bizai bizai re dhufai dhufai mariyum de añí. Añí tore roidor mazé síñat di di, hólat di di, híñzai híñzai mariyum de añí tuáñrare. E Allah Kuranor mazé zikir goijjé né náki no gore? Sóo goi cúndor gorí. Aijjó óite zodi huciyar no faródde óile, yá yó zodi tuáñra sáhaba keramor jomaat boni no faródde óile, Allah hoódde añí tuáñrar zulumor mukabela yó no goródde óile, nize yó no goríyum, toré yó goittó no diyum, goródde ítaré yó mariyum, haçiyum, engori zor gorá diyum de, morat tó zor gorá diyum de. En hoó hoó dahái farer. Te zulumor bodola loibolla mone asé né tarattú? Nái de no ni. Te tara yó kafer boni giyói. Ete hono dhila musolmanor namman diyaré duniyar muntu gura fira goródde, te hakikot sale kessú nái. Kempor mazé endilla furaiya beci asé. Etolla to koumor ham mumikká no zar. Te báiyain ókkol, ei baár decor mazé ziín ókkol asé yá, lidar midar kualar, iíne zindigir mazé koumor ham goijjé de endilla honodin rekod asé né? Zindigit, tará zindigi furai giyé de, 60 bosór ói giyé, 70 bosór ói giyé, 75 bosór ói giyé, cómong tarár boyos ehón 75 bosór ói giyé goi. Ene baade Rengunor mazé asé, endilla beci no ni, hár zagar mazé asé, 70 bosór ói giyé, 65 bosór ói giyé, 80 bosór ói giyé, 75 bosór ói giyé goi. Endilla boyos ói giyé goi de manúic híine, ó bazi ókkol koumolla ki goijjé de morká dahó na. Nizor rait hánolla, nizor hók hánolla, nizor koumoré engori maredde, fiçedde, haçedde, zor goredde, zulum goredde, bolotkar goredde. Iínor babote ki goijjé de? Kessú no gore, kessú no gore tará. Te tará to mane kessú gorí no fare, goredde híinoré hoódde ki tuáñra hóraf. Tuáñra hóraf. Tui eti nize gorí no faillé, nizottú zeddur capacity nái, nizottú heddur ki nái, mordani nái. Te ar zone mordani ola ham goillé motor, to tará tin obordac ói zagói, bordacor baár ói zagói. To hétolla tará ki hoó? Tuáñra hóraf en hoó. Ó baade duniyai hoi fare hóraf honnúa, gom honnúa. Gom ziín asé híine koumolla matibó, koumolla kurbani dibó, biçi fuain no saiyaré Allalla kurbani dibó, Allar dinolla kurbani dibó, koumolla kurbani dibó. Buijjó né hotá? Te kurbani dedde híinore tará hoódde ki tuáñra hóraf. Ei sóhaba azikul, báiyain ókkol.